Bon, bon nochi, bon bini den otro edicion di Na Cas cu Edjean. Cordial saludo na tur boso tur cu ta mirando. Bon bini den un edicion cu ta bay ta hopi special atrobe, hopi interesante, conversando cu un otro persona creativo, un otro persona cu ta bay duna di su perspectiva, por ehempel con el a sobrevivi te awor aki den Covid times, den pandemia. Pero manera cu bo sa, nos ta den luna nobo, dus deseando tur hende un bon luna, bon comienzo di september. Mi a wak un post riba Instagram cu mi ta desea di quote. Mi no sa precies di cua page ta, pero mi asina great. Capítulo 9, dus e capítulo di e luna 9 cu nos ta den, pa un september yena cu S di salud, E di éxito, P di progreso, T di trankilidad, E di esfuerso, M di motivacion, B di bendicion, E di entrada y R di resultado. Ojalá cu bo por tin resultadonan hopi exitoso e luna aki, ya den recta final di 2021. Deseando boso tur bon salud, deseando boso hopi éxito, hopi forsa, hopi creatividad, pa nos por pasa door di un luna cu na final nos por bisa tabata un luna exitoso. Feliz dia di prensa, na tur miembro di prensa, cu ta dia den dia afo percura pa informa nos comunidad, pa hiba e noticia y trece e noticia mas cerca di esnan den nos comunidad. Tur e miembronan di prensa cu ta haci e trabou incansabel aki, un trabou hopi importante, un trabou hopi importante pa democracia di nos pais tambe. Pabien riba boso dia y mi ta spera cu e mesun animo, cu e mesun esfuerso, cu e mesun motivacion y creatividad boso por sigui informa, motiva, educa, forma conciencia, forma actitud di nos hendenan y hunto sigui construi un nacion poderoso. Si bo ta mirando y bo a haya mi invitacion riba WhatsApp, of ya bo lo ta mirando e live video caba, bo sa caba ken ta mi invitado di awe. Manera cu mi ta bisando desde mei caba ta varios ta e invitadonan di varios area di bida cu ta wordo invita. Na comienso di e programa tabata politiconan cu, manera bo sa, tabata papia den campaña di e importancia di cultura, di arte, di creatividad, di e industrianan cultural y creativo, y despues di eleccion e programa sigui conversando cu diferente sernan creativo, representantenan di varios departamentonan riba nos isla. Conversacionnan hopi interesante. Awe, hunto cu mi, den nos hogar, mi amigo di hopi aña, George Winterdal, popularmente yama y conoci como Tio George. Ami no ta yama Tio George, mi ta yama George of Georginius. El a acepta e invitacion pa nos por conversa. Y durante e programa aki tambe mi ta kere sigur na final bo lo a sinti bo inspira di por a wak e conversacion akinan y por haya perspectiva tambe di un otro ser creativo cu hopi bia bo ta wak e dilanti cortina, pero kisas hopi cos bo no sa cu ta pasa patras di cortina pa e ser creativo aki por logra hopi bes loke cu e ta considera como exito. Con ta, George? Bon nochi, Edjean, con ta? Bon bini. E ta sinti hopi straño pa ta entrevistando abo. So normalmente abo ta sinta tras di microfono pa entrevista ami, pa nos por conversa na radio, pa entrevista mi den Intimamente cu G. Intimamente cu G. Tabata aña pasa? 2 aña pasa. 2 aña pasa caba? Caba. Berdad, no ta tin pandemia ainda. No. Y ta un persona cu mi conoce, segun mi, hopi aña, George. Hopi, no? Ma conoce bo den drempel di fin di aña, segun mi. Exactamente. Na Canal 90 tempo ey. Y, pero e amistad ta crece aún mas, segun mi, mas despues, segun mi, mas despues di milenio nobo. Bo sa, mi ta kere semper, semper ya. Normal, ora bo tabata den e caso aki, bo nochi bia mas, un placer di por ta hunto cu bo. Bo tabata hopi mucha tambe, no? Mi ta kere mas bo ta crece bira grandi y nan e admiracion semper tabata ei pa bo di mucha caba como un gran cantante y keto bay no solamente cantante awo pasobra mi mester bisa cu den e trayecto di bo bida tambe bo a siña y a experimenta di asina hopi cos y tur bo ta haci bon esey ta great bo sa bo ta canta bo ta MC bo ta presenta show bo ta organisa dus mi ta kere ta hopi great di por combersa cu bo tambe. By the way, feliz dia di prensa pa bo tambe. Bo tambe, pasobra den forma of otro bo tambe ta informa e pueblo di Aruba. Mi ta wak asina, pero eigenlijk, ja, I guess bo tin rason. Eigenlijk, si. Semper mi tin, segun mi, pa mi mentalmente capa di artista y capa di cantante, pero cu e plataforma aki, conversando, berdad, informando, purbando di Educando. Educa. Con e ta, con e soño aki ta cuminsa pa ta den e mundo di, den e caso aki, Aruba conoce bo como locutor despues di algun aña? E ta algo cu bo a ambiciona desde mucha? E ta lo spesífiko ku bo tabata ambishoná semper? Mi ta bo ta masha kaweta si eigenlijk. Olo, nos no a di kuminsá, ta hopi pregunta mi tin pa bo. No, joke. Semper, semper mi mi tabatin e e gana ei, mi ta kòrda koi radio, bo sa, bo ta skucha, anto bo ta imitá, hasi propagandanan. Dus asina lesa buki anto purba di, bo sa, les'é, a traha un tiki entonashon. I semper mi a hasi hopi hopi interesante. Anto mi ta kòrda wak un kos ta wak un kos di bida aki no, mi a keda sinta mi kisa di skol, anto mi mama di, wèl shon, bo tin ku bai traha si bo ke kos nobo pa skol. Dus e ora mi a bai e tempu ei na Konsales, anto mi tabata yena sako pa bo sa klientenan pa mi por haña mi zakgeld pa kumpra ku e skol. Anto Konsales e tempu ei tabata hasi hopi kampaña. Ku diferente produkto, anto Erin Cruz tabata bai pa hasi kampañanan òf saka e nòmber di e ganadornan. Anto manera ku mi wak event di Kanal Nobenta i yega, mucha mi ta kore bai pa mi saka e nòmbernan. Dus asina el a kuminsá i nan mi a konosé Erin tambe, anto mi ta kòrda mi a gana un premio den Na Drèmpel di fin di aña. Mi a bai buska e premio, anto ora ku mi ta buskando e premio Erin a kuminsá entrevistá mi, tembla pasobra bo sa bo no ta kustumá papia na mic. Anto ora ku entrevista a kaba el a puntra mi ki ku ken m'a bini. M'a bis'é ku mi mayornan eigenlijk nan ta abou ta wardando mi. E di, no, bisa nan ku si bo mag di keda anto mi mes ta hiba bo kas, anto bo ta yuda mi pone cd, pasobra tempu tabata cd, ke men pone, bo sa pone cd bèk den kaft, anto cartridge, pone cartridge nan den volgorde. Mi ke sa ma bo letra p'e canal lo benti fur bien bo. Pasobra ta loke mi tabata kier. I m'a keda 12 aña and the rest is history. I bo ever puntra Eirin dikon precies? El a el a wak algo, el a skucha algo den bo? Kisas, kisas. El a wak e gana ku mi tabatin eigenlijk di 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 ta pasobra mi tabata hopi ègt apashona ku radio no. Anto mi ta kere el a wak e gana ei ku mi tin i 12 aña te ku awor ku mi tin 42. 30 aña kaba haciendo esaki? 30 aña. Wow. Yes. Eh, bo, bo ta considera que ta, el a pasa lihé in a way, si bo wak relativamente? I mean, bo, Eh, bo... bida ta pasa hopi lihé, bo sa. Si, el a pasa hopi lihé y den 30 aña mi a siña asina hopi cos. Ora mi wak potret bek, 30 aña pasá, 30 aña despues. Pero, pero eh, el a siña nos hopi, hopi, hopi. Esaki ta e único cos cu bo semper a aspira pa haci? Dus e No. tabata bo, ok. No, eh, radio ta un, eh, meneer di school ta dos, Ok. y aviacion ta tres. Con bin meneer di school? Eh, mi tabata haña interesante. Mi tabata haña interesante pa para dilanti klas, duna duna splikashon, siña e muchanan. Mi ta kere in a way mi a hasié dor di a presentá pa diestres aña e programa Mundo Infantil ku ta Anchesmei. Ku den e bo sa den un forma tambe bo ta eduká muchanan. Dus mi ta kere ku tur mi pashonnan mi a konkretisá nan di un manera òf otro. Esei ke men aviashon tambe. Sigur no, pasobra mi ta kòrda djadumingu atardi asina akinan sagradamente ta ta pasa McDonald's. Unda e tempu ei, awor ki ta Louis Vuitton, e tempu ei drive thru, Sunday i pista di airport. Dos ora. Gewoon mi mama ku mi tata den auto, ami sinta patras, gewoon wak avion subi baha. Mi tabata gewoon encanta wak avion subi baha. Ora mi a si, aña ki bo ke regalo? Avion. Mi tabatin kolekshon di tur sorti avion. Te na, te na grandi, imagina mi, mi a kumpra, kuminsá kumpra nan, kolekshoná nan. Mi ta enkantá avion. Anto na aña 98 mi haña e chèns, mi a traha ku Air Aruba Ogden, despues el a bira AGS, despues el a bira asa. Mi a traha ku Air Aruba, ALM, Allegro, KLM, Continental, United, dus tur. Pero tòg mi ta kere loke mas bo ta ta apashoná p'e ta lokushon. Sí, mi a keda hasiendo, mi tabata trahando na Air Aruba, pero ora di riba mi di na libre òf ora na libre mi tabata semper yuda. Den e tempu ei ya Magic tabata eksistí, dus ku nan lo benta Irin a bai bai Magic, anto ri nos a bai Magic tambe hunto ku Irin, mi ta kòrda dia ku Magic a habri 25 di aprel 98, E prome programa inofisial tabata esun di mi. Pasobra mi tabatin programa mainta ocho ora mainta di mucha, ku tabata yama Fanfaria di Mucha. Mi un dia ku Magic a habri atardi. Anto mi ta kòrda Eri mes tabata tras di kontrol. Anto guess what, mi a yega lat. Dus pa esun dra. Pero tabata e prome programa dia 25 ku Magic a habri, 98. Kiko ta e kos mas valioso ku bo eksperiensia den lokushon a siña bo? Wow! Hende. Bo sa, bo ta konosé hopi hende. Bo ta haña e amor di e oyente ku kisas bo no konosé òf no ta bo famia, pero bo ta konektá kuné di un manera òf otro. E importansia òf e influensia kisas ku bo tin komo un mensahero di un mensahe positivo kisas pa un hende ku tin un mal dia. Dus bo a drecha su dia sin ku bo sa. Por ta tabatin algo ku bo sa nèt abo a bisa algo e momento ei ku a trigger e pa hasi algo positivo. Dus e e e mensahe ei ku e poder ku bo tin den bo vos pa bo transmití kosnan positivo ta hopi bunita, hopi grandi i bo ta sintié. Wanneer bo ta bai un kaminda, ya den mi kaso e ta e ta zona rar na ora na promé instante no, pasobra ami no tabata gusta mi stèm. Mi ta kòrda promé spòt ku mi a graba, mi no tabata gust'é. Mi ta bisa bon nice el a keda. Ami mi tabata baha e radio. Despues ku tempu mi tabata his'é pa mi skucha tiki mas. Pero mi no tabata gusta. Anto manera bo ta bai un kaminda pidi algu nan ta, Meneer por a papia un tiki mas? Ok, mi ta sigui papia. Di radio, no? Bo ta reconoce bo voz. Bo ta reconoce e stem, si. Awor den introduccion mi a menciona cu hopi di nos cu ta den luz publico, hende ta wak nos eigenlijk figurativamente bisa dilanti e cortina, no? Nan no sa kico tur ta pasa tras di e cortina, nan no ta den bo zapato pa sa den tur loke bo ta pasa, sea cosnan bon of cosnan malo. Den bo caso, hopi biaha bo a haya bo, mi ta imagina, dilanti e microfono di radio, Pero den momentonan tambe dificil di bo bida. Kico tabata e mind switch cu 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 tabata pasa e momento ey pa bo no zona kisas tristo of desapunta of pasobra e e e ta algo cu segun mi mayoria locutor ta pasa den no. Sigur no. You gotta put on a mask y y show must go on pero. Nos tur ta hende y manera bo ta bisa the show must go on hopi bia no solamente na radio cuanto bia mi MC malo cu keintura cuanto bia mi haci shownan Malísimo. Ku doló, bebe pil, bai subi hasi show, kai patras backstage, relax un rato, sali bek hari, no hende no sa. Meskos na radio. Bo tin un mal dia, un famia kisas ta malo, un famia a fayesé, pero bo tin ku bai, bo tin ku hasi notisia òf bo tin ku hasi un programa, bo mester ta alegre pasobra e oyente kier skucha esei. E kier skucha un mensahe positivo, e kier skucha músika, e kier skucha alegria. I asina ei, i ora ku bo sera bo mic, ya ta abo den bo mundo e ora bek, no? Anto asina ei el a pasa. Na esnan ku ta mirando, hopi biaha mi mi ta pidi, depende di e entrevista, no, mi ta pidi e invitado por duna konseho. Hopi biaha mi ta kore pidi konseho pa e hóbennan, pero eigenlijk pa un tipo di trabou asina, bo sa, tin personanan ku durante nan bida semper nan tabata sa ku nan tin abilidat kreativo, pero nunka a purba desaroy'é, pero semper ta keda ku e smakinan. Dus eri mi próksimo pregunta lo ta, Personanan ku ta deseá di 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 sigui den e e e field einan, di sigui den e área ei, ku ku ta deseá di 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 ta un lokutor, di hasi lokushon, kiko kiko ta e konseho segun bo mas valioso ku bo lo por duna nan? Bo sa, ami lo bisa semper, sigui semper bo soñonan, no? Sigui semper bo soñonan, prepará, no solamente pa locucion, pa tur loke bo ke hasi den bida bo mester prepara p'e. Na Aruba nos no tin un skol di locucion, pero bo por prepara riba bo mes si. Bo ta haña hopi tools, awor ke internet tin diferente forma ku bo por lesa, lesa hopi, lesa na papiamento, lesa na ingles, lesa na spañó, wak kiko ta pasa rònt di bo den region na Aruba mes, riba tur tipo di tópiko, anto bati na porta. Bati na porta, buska un oportunidat, graba un demo kisas, anto hib'é. Laga nan skucha bo. Laga nan skucha bo. Mustra nan e gana. Bo sa hopi bia nos ta gusta wara kos kai den nos kochi. No, no sali busk'é. Ora bo sali busk'é, e tin mas balor tambe. Pasobra mi ta bisa ora bo haña algu fásil, fásil e ta bai. Pero ora abo traha duru pa busk'é i pa bo sa kon duru bo a traha pa bo yeg'é, bo ta bai sigui mantené. Bo kier sigui mantené. Esei ta e konseho semper. Dus, lucha i traha pa loke bo kier. Graba un demo, mand'é pa nos, mand'é pa George. Eri nos por kuminsá traha un database tambe di stemnan nobo. Bo mes sa ku nos por duna oportunidat pa MC kisas, pa graba spots, pa voice over programa. Bo nunka sa. Ami tin biaha, e no ta pasa hopi den den gezelschap, tin biaha ku hendenan ku mi no konosé, Mi ta skucha algo distintivo di un stem di un persona, anto mi no ni konosé, pero mi ta gewoon aserk'é ku tur konfiansa. Tende, bo tin un hopi bon stem pa lokushon, bo tin un hopi bon stem pa voice over, dus lo ta great pa bo. Pero no ta pasa hopi. Awo, awo, mi sa ku e programa ta, bo entrevista Ah, ami, awo no? abo Pero ta mi bai ta kuminsá puntra hasi abo pregunta. algo. Den e kaso ku abo ta kanta semper. Semper bo, bo vishon tabata kanta, mi ta kere bo no a bisa oke mi ta bai MC of mi ta bai asina ku. Pero ora kon bo a kuminsá MC? Amo a puntra abo of a yega si promé kaba? MC, bo sa, no, mi ta kere ma loke ta bin den mente awo awo ta na dos na 94, no, 95 mi a aserká, hoy lo hasi programa un rato di Erwin. Mi a wòrdu aserká dor di e tempe Elsa Krozendijk i tambe Emily Hudson segun mi. Ambos ta tin programanan na radio, programa di mucha. Elsa tabata na Galactica mi ta segun mi i Emily nan tabata na Canal 90. I mi a disidí ku mi ta sigui ku Emily. Mi no ta kòrda e e nòmber di Nos programa. Muchanan. Nos Muchanan, George Di no ta Elsa ta kòrda. Fantasilandia. Ah, ok. Mi a graba algun komersial ku Elsa sí, mi ta kòrda pa e marka Crest segun mi. Mi ta kòrda mi mester a kanta un kantika. Pero segun mi, mi a gusta e konsepto diferente di Nos Muchanan. Geraldine Muller tabata parti di dje. Exacto. Mimi. Ken? Miriam. Mi, sí, Miriam tabata parti di dje. Emily i juffrouw Chaya segun mi tabata su nòmber, mi mi no ta sigur. Marta tambe tabata parti di dje. Marta Figueroa, Sí, sí. tambe, tante Marta. Anto einan mi a kuminsá duna notisia segun mi huntu ku Analia, Mark segun mi ku Benson, Julissa, Mark Julissa, Benson. sí. Einan pa mi ku el a kuminsá, dus lokushon, pero mi no a para keto nunka na bo ta hasiendo algu diferente ku kanta. El a siña mi hopi sí, kon pa papia i i e sin ku bo sa e ta yuda bo, bo sa, pa pa ora bo duna un entrevista. I e mesun grupo aki huntu ku Ruben Garcia nan a kuminsá hasi un, segun mi tabata un segmento den Ruben su programa di karnaval na televishon òf tabata un programa diferente. Nan a aserká mi tambe, mi un grupo, ban hasi algo durante temporada di karnaval. Anto pa mi ku e tempu ei tambe kos a kuminsá. Mi ta enkantá hasi esaki by the way. Meskos ku abo ta enkantá, mi mi ta gusta ta dilanti kamera, kombersá, etsetera. Bo sa Edgar, mi ta kere ku tur loke bo hasi, manera mi ta bisa semper, bo mester hasié pasobra abo tin gana pa hasié. No pasobra bo mayornan ta forsá bo pa hasié. No, y al contrario, mi mayornan tabata supportive semper, Claro, pero claro. semper cordando mi, tende, e school ta prome, school ta prome. Dus te hasta mas na grandi ora cu mi tabata duna indicacion cu eigenlijk mi ke sigui e direccion, mi mi tata tabata mane, Sí. ta miho bo bay haci algo cu toch bo tin un futuro mas sigura. Sí. Pasobra bo ta lanta den un cultura caminda cu eigenlijk loke nos ta haci ta wordo mira como algo cu bo no por biba di Biba di dje, dje, no? exacto. Cual mi ta haya un pensamento jammer, pasobra tin maneranan cu bo por ta creativo suficiente cu bo por make a living di esaki. Den tur bo añanan como como locutor, kico ta un di e mihor recuerdonan cu bo tin durante Holo. Si bo a bon ta 30 aña den 30 den aña ta radio, no? hopi, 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 Un dje hopi. mihó rekuerdonan. Bo sa, mi ta kere e e mihó rekuerdonan semper ta keda, por ehèmpel, drèmpel di fin di aña. Sí, a mi tin un bai hoy ku bo, pero mi ta bai kont'é. Drèmpel, no, bo mag di kont'é. No, Pasobra no, mi ta no, no. kòrda. Drèmpel di fin di aña, ora ku bo ta entregá e e basketnan na e famianan. Ok. Di di por mira e e reakshon. Na ultimo nos a nos a kambia e konsepto un poko, pasobra antes bo tabata yama gana un basket. Ora ki nan bo tin un yama, anto bo ta entrega un basket na un otro persona ku un mensahe su tras. Wow, e ta gewoon great di por mira bo mes akompaña nos un par di biaha, di por wak e e reakshon di sorpresa, e feeling, e mensahe tras di e basket. E no ta bai pa e basket, e ta bai pa e e mensahe su tras, e e dedikashon. Hopi bunita, esei ta un kosnan hopi bunita. Tin ora bo ta haña yamadanan di oyentenan ku ta skucha bo, anto nan ta bisa, Wow, bo a motivá mi den tal i tal forma. Poko di mes un señora ku ta un fiel oyente di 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 e serbidor aki, Edwina, a bai deskansá. Anto mi ta kòrda Edwina ta yama duna nos su poesianan. Bo sta semper atento riba Facebook. E ta manda mi un, ora mi a sa e ta manda mi un message. Dus e ta bira mas ku un oyente, hopi biaha nan ta bai, nan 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 ta sinti ku nan ta parti di bo famia. Anto nos tin famia hopi grandi, hopi grandi pasobra bo sa bo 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 oyentenan ta bira bo fansnan, ta bira bo famia. Bo ta kompañando nan, no? Eksakto, eksakto. I bo no ta wak nan, nan no ta wak bo, pero bo ta Nan sa ku bo usando, ta ei i bo sa ku sí, nan ta ei. i bo ta usando un un hèrmènt hopi importante ku ta ku ta kompañá nan pero bo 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 ta kombiné ku músika ku ta pruebá ki efekto músika tin riba hende. Exacto. Bo a bo a ever sinta keto i pensa kon Kisas e palabra no ta esun korekto, pero kon poderoso òf kon influensial e tool ei ta di tin e mikrofono bo dilanti? Bo a ever sinta i pensa kon hopi bo por influensia hende? Sí, bo sa. I hopi biaha manera ami ta un persona, ora mi ta hasi programa, pasobra mi ta hasi programa speshal tambe, manera diesocho di mart, dia di mama, dia di tata. Mi no ta bai radio, anto mi ta bisa, ok, mi ta bai toka esaki, esaki. No, mi ta traha mi programanan. Sí, ma Hasta di mucha, hasta di mucha. Mi ta traha hasta por ta un opening, kiko mi ta bai bisa, ki kantika mi ta, ki kantika ta pas ku loke mi ta bai papia, kon e sekuensia ta bai den otro. Kiko mi ta hasi un premio, pasobra bo bo kier pa e konan kana bunita, pasobra e ta un respet pa e oyente tambe, no, ku ta skuchando bo, i e oyente ta sinti ora ku bo ta bo ta prepará. Yeah. Ku bo ta hasi algo ku, bo sa? Sí. Ku smak. Ku no ta algo ku bo ta gewoon yega tira i sa benta. Mi no ta gusta esei. Mi ta gusta ta prepará i por ehèmpel si mi tin un un guest huntu ku mi, pa e tambe sa kon e programa ta kana den otro. Yeah. Bo sa? Mi mi ta kere asina i semper mi a traha asina i mi ta kere lo mi keda traha asina tambe. Pasobra mi ta mi ta ègt gusta. E ta ocho ora, e ta kaba djoso nor, esaki ta e time time frame, kiko mi por, kiko mi no por, ya. Semper bo ta importa guest ta bin aserka, semper bo ta laga un tiki espasio. Pero e ta cana structura. Den un tipo di programa asina cu cu ta live, hopi cosnan inespera por pasa. Durante e hopi añanan cu a pasa aki, kico por bin na mente cu a pasa inespera cu no tabata dje placentero ey y con bo a deal cune? Con bo a Bo sa, handle cune? e ta stressful. Un dia di mama mi ta corda. Nos programa di dia di mama ta cuminsa seis ora di mainta. Pasobra hopi dje mamanan ta bai misa. Korekto. Anto idea ta pa por regalá e basketnan promé ku nan bai misa, pa nan ora nan kaba di misa nan bin busk'é. Anto nos tabata kuminsá seis or. Promé tabata Erin ku mi tabata hasié, despues Erin a laga den mi man ful. Anto bo ta yega te Magic, anto e porta ta na yabi, ku bo no tin yabi. No pasobra e porta di Magic, e porta di e edifisio ku nos tabata hür ultimo, i bo no tin yabi pa drenta. Pues ora bo tin ku purba di haña esun ku ta enkargá ku e lugá, palante e ora mainta einan, pa e bin habri porta, pa bo por drenta subi bai ariba, habri porta di Magic, den esei ta pasa un ora, un ora i mei, por tanto, e ta bira frustrante. Pasobra tur loke ku bo a prepará, bo tin ku bai kòrta hinka den otro den e tantu ora ei, Tin oyente ku ta bisa, no ta pensa ku e programa no ta bai dor, ku nan ta kuminsá manda mensahe, nan ta kuminsá yama programa kiko, e ta stress, e ta Pero stress. bai ki mak mei den ku den aire un hende ta yama i bisa algu for di sla òf nunka? No, ku mi la pasa, no, Oké. no, en pasa Mi ku ta mi nunka. imaginá bo lo sa kon pa kon pa Kon pa, handle e si, situashon. si, si, si. Awor durante tur e añanan aki George, bo no a keda solamente sintá dilanti mikrófono, komo lokutor, dus pa hasi lokushon, pero bo a amplifiká eigenlijk e trabounan ku bo tabata hasi, bo a kuminsá organisá eventonan via e programa Mundo Infantil, bo sa kuminsá hasi eventonan pa mucha. Dikon esaki? Kiko a pone ku bo tabata kier a sigui krese? Semper mi tabata gusta tambe e parti di organisatoris, dus organisá shownan. Anto nos a kuminsá ku playback shows. Ok. Playback show, anto el a bira asina grandi. Anto na aña 2006 mi kier a hasi algo diferente ku playback show so. Mi kier a hasi un show pa mucha. Nunca mas hasi show pa mucha antes ku tabata playback, bo sa, of kosnan chikito tempo di Pasco nos ta hasi show di Pasco. Pero esaki tabata un show ku grupo di baile ku bo sa artista ku kon. Anto mi a pensa riba un show hunto ku Tanches May di Barney, Barney i su amigonan. I einan nos a kuminsá. Nos a kuminsá yama grupo di baile, kuminsá chèk kostüm. Mi ta kòrda Imelda e tempu ei di Easy Party Solution, ainda tin Easy Party. Di ku nos e tin e kostümnan di di Barney, BJ, Baby Bop. E tin diferente otro kostümnan mas. Nos a hinka un show den otro di Scooby-Doo, di Blue's Clues, di diferente kos. I e tabata un bòm. Ta kòrda. E tabata un bòm pasobra. Mester a keda ripití. Sí, anto mi ta kòrda nos tabatin hopi issue eigenlijk pasobra ku nunka mas e show promé dus Kas Kultura sinku shen i piko ticket bo tin pa bende pero mi kier hasi algo diferente mi di bo sa pa nos krea un hype kon nos ta bai hasié anto mi a aserka un kompania di aviashon e tempu ei anto mi a bisa nan echa bièrnè promé ku e evento si nos ta loka den siman no ta den weekend djaluna djamars djaranson. Mi ta kòrda fechanan ful, 21, 22, 23 augustus. Ban hasi algo diferente pa e mucha gara atenshon di e muchanan pasobra teken no ta moviendo. Entonces un dja e djabièrnè ei nos a bisa ku Bonnie ta yega na aeropuerto hunto ku BJ ku Baby Bob. Mira ke Angie ora ku mi a yega airport no mi no por a kere mi wowonan. Airport tabata yen yen di mucha. Mi ta bisa pero. Niun kumpra karchi, unda? Well, ora ku Barney a yega, el a kumindá muchanan, nos a hasi un rekorido ful, yega hiba nan na hotel. E karchinan gewoon kuminsá bula. Ah, dus, dus bo tabata preokupá promé ku esei ku karchinan no tabata Sí, bendiendo? pasobra ta djabièrnè i show ta djaluna. I mi tabatin, mi ta di manera, bo sa e Twin Towersnan, asina ki riba mi lesa na di Di karchi. karchi. Di karchi. I di ora ku Barney a yega, nos nan kuminsá, telefòn a kuminsá dies, nan mi djesinku, nan mi binti, nan mi di. Barney yega djabièrnè, e show, e show di djaluna a uitverkocht djasabra, e show di djamars uitverkocht djadumingu, e show di djarason tambe uitverkocht djadumingu. I yamada, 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 dies karchi, sinku karchi, binti karchi, bin. Mi mester yama Kas Kultura djaluna, puntra Joan e tempu ei si tin mas lugá. Joan di ku mi, bo sa tin dos dia mas. Boek dos dia mas. Nos a anunsiá ku tin un show, Edson a bende e show den djesinku minüt. Ora Erin a bin yega Magic, e di nunka su bida el a wak rei di hende para na Magic dje estado ei. Ta ta dobla skina bai abou di hende pa warda karchi pa Barney. Nos a hasi seis show kompletamente bendí, uitverkocht, ku den segun mi a komprende for Kas di Kultura ta un show di mucha ku ever a bende tantu ticket asina. Nunka mi a skucha ku un otro show di mucha a bende asina ei. Anto nos por hasi ocho. Pero mi mes a bisa no, mi mi a sinti ku e muchanan ta hopi kansa ta ta show djaluna, djamars, djason, djaweps, djabièrnè. Nos mes ta ta los. Anto mi di no, laga e ta einan. Bo ta konsiderá esei tambe financially komo komo e prinsipio di Good Times òf ya bo tabata. Nos nos tabatin Good Times kaba, nos tabatin Good Times kaba. E ta Good Times pero tambe e ta gasto no. Pasobra e ta pa hinku un show asina mi por bisa bo Nos show a sali pa e show ei di Barney kasi 30 mil florin. Full, tur, dus tur dia huntu? Tur dia, un Cas Cultura, tur e kostuumnan, e grupo, tur grupo di baile ta wordo pagá, kuminda tur dia pa tur e ekipo, nos tabatin kasi shen mucha riba stage. Dus kostuum, e ta logistica, ticket, poster, promoshon, Dus e ta e ta kore den e gasto ni. Ok. Pero, I mean, sowieso bo Sí, ta sí, hasi show pa sí. perde No, plaka, no, no? no, nos, nos hasi, nos hasi. Awo. Mi por gaña bo, e aña einan despues di e show mi a bai trip ku mi famia kompleto, pasa Pasko afó, ku e famia. Ok. Ya, bo a traha pena. So, Claro. Awo den den e e e e afan di organisá, nos ta nos ta bula Kisas un aña despues, bo ta kuminsá ku un otro etapa di organisá un tipo di evento. E aña ei bo a organisá, ya, e tabata den bo man pa organisá e tempu ei, Miss Teen Aruba. Mi ta kòrda esaki, segun mi tabata Occidental e hotel tabata yama e tempu ei. Allegro, si. Allegro. I djei bo a sigui i te awe bo ta bo ta organisando beauty pageants. Spesialmente bo a bira popular pa esei, pa Miss Teen Aruba International, so bo haya bo ta ta krea un nòmber diferente. Mi ta kòrda e disputa ei tambe. Pero el a bira algo hopi eksitoso. Dikon bo a disidí di bai di bai organisá beauty pageants? Bo sa semper mi tabata gusta beauty pageants. Di chikito mi ta kòrda mi tabata ora di Miss Universe, mi tabata wak mi mama tabata wak novela. Pasobra ta esei mester wak. Miss Universe, Miss World, Miss International, mi tabata gusta di wak e e mi sa mucha muhé nan riba esenario, nan mi mira espectacular ku briyo. Anto semper mi mi tabatin e gana di por a hasi un elekshon. I mi tabata wak Miss Aruba. Anto semper mi tabata manera look up to por ehempel Ruben Garcia, kon e tabata MC. Anto mi ta bisa wou un dia mi mi tambe kier Para e riba stage anto MC un evento. Un dia mi tambe kier tin un concurso di beyesa. Dus ta cuando cu bo mes ta pidi no, universo, bo ta pidi universo y si bo kier bo ta bo ta hañ'e. Nan ta bisa e tempo di Dios ta perfecto. Awel mi ruman mes a competi na aña 2000 djes 2005. No, 2003, sorry, 2003 mi ruman a competi. Anto e ora ei mi wòrdu invitá pa MC e evento di e aña anterior, e instalashon, kual mi a hasi. Anto mi a bai ku mi ruman e evento pa wak, pa e haña leuk, wak si e ta haña leuk tambe. El a haña leuk pero e kòke ta teinan, e kòke ta teinan. Despues den un show di Twinkle Lights ku mi tambe tabata MC di Tia Lia huntu ku i Rosa tabata den Twinkle Lights. Anto p'e show Edgar kòke mester a make-up. Anto el a bin bisa mi ku e meneer ku a make-up a bisa ku tin bunita kara pa bai pa Reina. Mi a bisa aha si hopi leuk. Teinan. Despues di dos siman el a bolbe mi atrobe i meneer a bore aserk'é. Anto mi a mi konosé Edgar pa nòmber pero mi no a yega papia kuné nunka e tempu ei ainda. Mi di laga mi bai wak kiko ta e petishon. Pero mi a bai, Edgar a bisa mi no, e tin bunita kara, mucha color bruin, bunita kara pa make-up, dikon mi no ke mand'é pa Reina Hubenil? Tabata november, Reina ta januari. Mi a bis'é no, mi importa, hopi riba man, mi sa ku kara falta hopi plaka, no, mi no tin e tempo. I mi mama ta bisa mi no tambe. Dus ora e di ku mi, what about Miss Teen? Ya mi ta di konosí ku mi si pasobra mi a MC aña anterior, dus mi ta tin un idea mas o menos. Mi a bisa bo sa laga mi pensa ki temporada e ta, ku nos tin mas tempu pa traha, di ku mi no e ta bai ta na mei. Entonces ora mi papia ku mi mayornan, mi mama di ku mi un kondishon, si abo ta mand'é, abo ta take care di tur kos, mi a bisa ta bon. Esei ta mi prome kontakto ku Mistin eigenlijk, ora mi ruman a I esei a trigger bo pa deseá pa organisá un tipo di evento asina? Aha, pa si, pasobra ya por tabata wak kosnan ku bo ta bisa abo lo hasi diferente òf bo ta wak kosnan diferente. Anto e aña despues, 2004, mi a puntra si mi mag di join e organisashon komo parti di PR, pasobra mi a sinti ku nan tabata falta ta kon tiki PR den e parti ei, mi a wòrdu aseptá. 2004, 2005 mi a hasi parti di PR, anto na 2006 nan no a hasi elekshon. Sorry, a mas e show di mucha. Anto ora ku mi tabata na Puerto Rico, manera mi a konta bo, mi a kuminsá pinta un stage pa e show di 2007 pa mundo infantil eigenlijk. Pintando un stage, un show tema rock and roll mi tabata kier eigenlijk. Anto ora ku mi a kaba di pinta ful e stage, pa un motibu of otro, mi mente a bai riba Miss Teen. Anto mi di, esaki ta bira un stage pa Miss Teen. Siendo ku mi no sa si mi ta bai hasi esei òf no, pasobra mi no ta ta di mi. Anto mi a yama Geraldine òf a message via telefòn, mi di ku Geraldine, bo sa, mi a haña un idea, kiko bo ta pensa, pasobra e tempu Jairo a biba Puerto Rico tambe. Ku Geraldine, George ke men Geraldine Erasmus, ku ta ruman di Jairo Erasmus, korekto. Ku a kuminsá ku mes tin hopi aña pasá, si. Anto e Geraldine di bo sa, mi a puntra Jairo, i si e bisa mi ta bon, e ora bo por hasi elekshon. Ki dia bo ta bin bek? Mi a bisa 2 di januari. Wel, manera ku mi a bai for avion, mi a yam'é. E di ku mi pasá, Jairo a bisa ta oké. Mi a miti ku dia 3 di januari, e di ku mi ta bon, e ta esaki ta e kondishonnan. I nos a kuminsá ku Miss Teen 2006 e ora. Awor e eksperensia ei di 2007 pa awor? 2007, sorry, si. Bo a pasa den den hopi kos, kosnan bon i kosnan malo. Mi a MC desde 2008 te ku 2019, segun mi. Wow, esei ta esei ta hopi tempo, no? Bo tabata ei tur aña, pero prome aña bo tabata ei komo kantante. Kantante, 2007. Si. Kiko kiko tabata bo respuesta na e e komentarionan ku hende ta bisa ku eigenlijk un beauty pageant ta eigenlijk objectify un hende muhé, specialmente un beauty pageant pa pa hobennan, un beauty pageant dus Miss Teen. Kiko tabata bo respuesta pa esei? Dus ku eigenlijk e ta objectify segun un grupo di hende, e ta sexualize eigenlijk e e mucha muhé. Bo sa, na prome instante ora ku bo tuma algo over i ku nunka bo, ya, bo no a traha diep den dje, bo ta bo ta Tuma tur kritika hopi na serio. Mi ta kòrda promé aña, ya, bo ta siña di bo bo foutnan, no? Promé aña mi a keda den un debe gigantísimo di mi despues di mis tin, ku mi a keda paga despues ku mi salario pa dos aña. Mi ta regret si pasobra tur e kosnan ki bo ta siña di dje. I p'esei nos ta un bon pará manera ku nos ta awe ku e Miss Teen Aruba International. Anto, ora ku mi a krea Miss Teen Aruba International semper mi a kre'é ku e konsepto Muchu mas ku un konkurso di beyesa. Pasobra mi ta kere ku Miss Teen Aruba International no ta solamente buska mucha muhernan bunita, inteligente, pero tambe mucha muhernan ku tin un mishon, ku tin un vishon. Mucha muhernan ku ta kier representa nan isla na nivel internashonal, pero kier tambe proyektá seguridat den hóbennan. Bo sa, no solamente e parti di di físiko, pero e parti di ku un mucha mai bunita por tambe dobla su manga, kita su hilchi anto traha pa komunidat. I un persona ku tin mester. Esei ta nos filosofia di di Miss Teen eigenlijk. No solamente krea mucha muhernan pa bai kompetí afó i pone nan riba un esenario, pero e krea hóbennan den sosiedat ku ora ku nan sali for di Miss Teen, gana òf no gana, nan tin un bagahe ku nan por usa den nan bida pa un futuro trabou, pa oportunidatnan ku ta habri pa nan tantu lokal komo internashonal. Anto esei ta e e idea tras di Miss Teen Aruba International. I despues, wak, komentario bo ta haña semper, Arjen. Bo hasi bon bo ta haña komentario, bo hasi malu bo ta haña komentario tambe. Dus ta di hasi hasi bon i lag'é na e komentario di di kada hende. Alright. Interesting pa skucha di di kon bo karera a kuminsá. Proyectonan cu bo a organisa y ainda tin mas detaye di proyectonan cu bo por conta, pero nos tin cu pasa un rato pa un parti comercial paso. Mi ta desea eigenlijk di bay un tiki mas personal cu George. Asina, un par di pregunta un tiki mas personal. Pa nos por combersa of pa e por combersa di cosnan cu kisas nunca antes el a papia di dje. Pero esaki lo bay pasa despues di e break comercial. Mi ke recorda bo si, prome cu nos pasa pa e break comercial, riba manera cu desde siman pasa djaranson bo a scucha di e iniciativa di Ban hasi Boston e sister city di Oranjestad, ban hasi Oranjestad e prome sister city Caribense di Boston. Mi ta invita bo pa bishita e website oranjestad-aruba dot org pa asina bo por haya mas informacion. Bo por scan e QR code tambe pa bo por forma parti di e iniciativa aki, di e esfuersonan pa nos por hasi Boston e proximo sister city di Oranjestad. Manera bo sa, Doral na Florida ta e prome sister city di Oranjestad. Oranjestad na caminda pa cumpli doshen aña na aña 2024. Bo por firma, bo por pone firma as in yena bo nomber, pone motibo pakico bo ta desea di di apoya e causa aki y bo tambe ta yuda na yega e e e meta di por lo menos mil nomber, mil firma cu nos por demostra na Boston cu nos na Aruba ta desea pa boso ta nos proximo sister city. Y tambe 26 di september e luna aki, riba djadumingo, dos funcion di grupo musical Oruba cu ta bay presenta nan concierto Totumba. Dia 26 di september tin un matinee cu ta cuminsa tres or. Hobennan te cu diesshete aña ta paga diesshete florin so, adultonan ta paga 35 florin solamente. Y e proximo funcion dia 26 di september den Cas di Cultura ta cuminsa shete or di anochi. Pues comunica cu Cas di Cultura, comunica cu Oruba pa bo por adkerí bo ticket, pa bo sali fi kas atrobe i pa bo por disfrutá di un tremendo konsierto. No bai un kaminda, Jesus ta bèk. Bo ta buscando un compania pa traha bo poster, banner, stickers, flyers, tickets, business card y mucho mas? Clickprint Aruba. Calidad, bon servicio y bon prijs. Nan ta experto den billboard ads. Pa mas informacion yama nan na 588 2634. Mail clickprintaruba@gmail.com. Clickprint den Avenida Emilio Cruz 106 local 3. Danki pa sigui hunto cu nos. Nos ta back, bibo y directo for di W Manor, haciendo Na Cas cu Edjean. Y danki pa tur e mensahenan cu ta drentando. Eigenlijk mas tanto saludo ta drentando pa George. Dus bisa George kende tur ta saludando e. George, pa bo por a organisa bo eventonan, mi ta kere bo a tuma e decision tambe pa bo por lanta bo fundacion, GLW Foundation. Ku ta eigenlijk afkorting di bo nòmbernan. Dus Correcto. George Levi Sier Sier Winterdal. Winterdal. Pero m'a ripará ku e último temponan bo a bo a usa e plataforma aki no solamente pa organisá, den e kaso aki beauty pageants, pero bo a tuma un direkshon tambe pa pa apoyá kausanan eigenlijk den komunidat. Kon bin bo a disidí di hasi esei? Pues a semper nos ta hasié ku GLW Foundation, pasobra mi a bisa bo ora ku nos a krea e fundashon, semper mi a krea ku e meta di muchu mas ku un konkurso di beyesa. Semper nos a hasié, pero den por ta den un forma mas chikito. Mi ta kòrda nos a hasi proyekto ku e mistinan mes di bai fèrf e kura di Casa Cuna, parti paden ful ku esta dekorashonnan ku ta keda basta aña einan te ora ku nan a fèrf di nobo. Nos a yega di bishita un kas di un señora ku ta sufri di kanser, el a fayesé kaba si. Anto su deseo ta pa nan drecha su cas p'e. Nos a bai cu Rode Kruis, mi ta corda, cu e ayuda di Janine Rodriguez, tur e candidatonan di Mistin, comision. Nos a ruima ful e cas, haci cosnan, bo sa, ful limpi, benta cosnan afo. E señora ta hopi feliz y contento. Despues di un par di luna si el a fayece. Dus bo sa, diferente cosnan nos ta haci hunto cu Mistin. Y na aña, cinco aña pasa, Nos a kuminsá ku un proyekto ku mi ta yama Cupcake di Speransa, ku nos ta hasi febrüari. Eigenlijk pa Valentine's. Valentine's, si. Si. Mi ta kòrda promé tabata pa Baby Luna. Nos a kuminsá hopi chikito tambe. Mi ta kòrda nos a kuminsá ku doshen cupcake den kaya grandi, bou di un tent. Y boso Cinco si. florin, bende, despues. Boso si a entrega e fondonan na Baby Luna? Si, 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 si. Nos a entreg'é, el a sali riba potret. By the way, mi ta kòrda, Linda tabat'ei, e wela, tabat'ei djadomingo ultimo, tambe pa Shadi. Si. El a bin hasi su aporte, masha, masha great mes. E di dos aña nos a hasié pa un señora grandi ku ta sufri di un enfermedat ku yama Guillain Barré. Ku un enfermedad di mente eigenlijk. Anto señora Coleman, di cual nos a entrega tambe e suma aki na dje den un den un den un evento di Mistin mes. E di tres aña nos a dediké na dos fundacion ku ta traha ku muchanan. E di kuater aña nos a hasié pa Eaton. Mi ta kòrda. Eaton, ku nos a entreg'é tambe durante di un Esei no evento ta di aña Mistin. pasá? No, No, nos a hasi dos biaha pa Eaton. 2018. Nos a hasi Ah, dos dos biaha biaha pa pa Eaton, Eaton, si. oké. Y aña pasá nos a hasié pa Ethan y pa Gwennifer. Yes, Dus mi pa ta nan kòrda dos. esei tambe. Sí, Exacto. sí. Anto e aña aki nos a hasié pa Shadi. Dus dikon m'a m'a hasié pa Shadi? Pasobra ora mi ta hasiendo G on Air, m'a Sa ki haña. ta Valentine's Day? Valentine's ka pasa, sí. Anto awor nos a hasi e Sí. teleton tambe. Mi a haña aña pasá den novèmber mi kisa un un flyer di Shadi ku nan ta bai bende sòpi pa rekouda fondo. Anto nan a puntra mi si mi por pas'é den e programa. Mi a pas'é den e programa, un promoshon pa nan. Anto ora ku mi a kaba di hasi e programa mi a bai riba e página di e mucha muhé pa mi bai lesa kiko nan ta hasi. Bo sa hopi bia ora bo ta haña petishon asina bo tin bai wak tòg un tiki mas, no? Mi a bai wak e kondishon di e mucha muhé, mi a lesa di dje. Anto mi no tabatin un persona of instancia den mente pa haci algo ainda p'e aña aki, pues mirando e situacion di covid. Anto ora cu mi a lesa e storia y mi a yama e mama di Shadi, cu el a conta mi un tiki mas uitgebreid e storia di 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 Shadi, mi a bisa bo sa, nos ta bay haci e e cupcake di speransa dedica na Shadi. Despues despues cu tempo el a conta mi cu ora cu el a haña yamada di mi, e no a tuma mi na serio. Pasobra ku e ta haña hopi hende tambe ku ta yam'é bis'é ku nan ta bai yuda i nunka e ta haña yudansa. I ama ègt insistí, mi a bisa bo sa, mi mester por ta di Shadi, mi mester kiko, mi mester. Anto el a ripará ku ora ku mi ta ta puntr'é tantu asina, e di ku mi no, e gai aki ta mester ta serio. I mi a bisa klaro, ami ora mi hasi algu mi ta hasi algu serio. I i di bèrdat nos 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 a entregá Shadi Casi 6000 y pico florin na februari pa e cupcakenan cu nos a bende. Pero no tabata suficiente, pasobra cu Shadi su malesa of pa cuminsa cu e tratamento ta basicamente 50.000 florin, cu ta 30 y pico mil euro. Anto e famia no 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 por a yega na e suma ey y mirando door e covid no tabata por a bay riba caya pa collect tampoco. Dus ora cu mi haya e yamada tambe luna pasa di e mama, Poko desesperá, paso Shadi su kondishon a sigui bai atras. Su cabeinan ta cay, el a perde un par di djente, e ta haña hopi doló. Y e ta un mucha di apenas Nuebe nuebe aña. aña. Cu, cu dja dia seis september bo ta haci dies. Ok. Anto mi di cu e mama, bo sa, laga mi purba wak kico mi por haci. Ya, den pandemia aki bo no por haci mucho. Net casonan a cuminsa subi tambe. Sí. So nos ta haci full un otro evento cu grupo di baile, cu full un show, pero nos por haci nada di esey, pues door di, door di e, e, e medidanan. Pero mi a bisa bo sa, ban ban hasi tòg algu, un drive by, nos ta collect, nos ta wak nos pon e bola, hasi koffie morgen. Bo sa buska un forma. I el a logra. Dia El a logra 29 asina ei, ultimo. 29 ultimo anteayera. Boso meta tabata 12 Djes mil dos mil florin. florin. I I nos a a tardi yega. trempan. Boso a pas'é. Sí, sí, sí. Nos a yega kasi djes kuater. Djes tres Beautiful. mil ochoshen i algu. I mai hopi bunita ku ku e e mes a graba un video Un di video, di sí, di sí, sí, sí. gradisí e tur esnan ku a Sí. yud'é. El a manda un I apart pa mi, anto el a manda Ah, un tambe ku ok. nos a publiká ayera. E ta algo eigenlijk ku mi a ripará si di e pueblo aki, no? Hopi biaha nos ta nos ta kombersá di e kosnan ku segun nos por mihó, hopi biaha nos ta kombersá di e kosnan ku algun hende den e komunidat aki por ta ta hasi muchu negativo, pero ora ku bo ta yega na inisiativanan asina, Pa pa y cu ta yega na curason di nos comunidad bo ta mira que pueblo ta sali y Sí. hendenan ta responde y nan ta yuda y y y mi ta esai hopi bunita mi ta jammer si cu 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 y ta bon esai no ta pasa hopi pero cu tin hende cu ta haci mal uso di e plataforma ey pa pa recauda fondo y Sí, y y si bo bo ta sa no permiti mi ta un rato, sigur bo sa tin ora mi a pasobra awor mi haci eventonan mi manda mas cu Shadi Ya, Shadi no ta manda pa nos a publica e potret, ma por mi por pone video di cu mi si, e mama tambe no tin problema. Pero aparte di e cupcake mi ta haci tambe fin di aña, mi ta haci e un man pa bo ruman. Cu nos tabata haci como un infantil, despues nos a tuma e over pa pasa pa mis tin, cu nos ta parti tas pa e muchanan. Cincuenta tas tur fin di aña cu producto cu cos. Awor, mi ta publica e potretnan riba riba social media, pero mi no ta pone cara di e muchanan. Pero mi ta haci esi. E nan semper di kon ora bo hasi algo bo no mester publik'é. Mi ta publik'é. Pa esnan ku yuda bo por mira ku bo hasié. Eksaktamente. Ya. Pasobra lamentablemente i mi a papia ku hopi hende ku ta hasi òf ta purba di hasi algo pero nan ta bisa bo sa hopi hende ta purba pidi pero pa nan mes. Korekto. Anto bo no ta wak unda e produkto ta bai òf unda e nan donashon a bai. So den e kaso aki mi ta hasié pa nan wak e prueba. Mi no ta pone kara dje muchanan, pero por tabata wak e e man ta tumando e sako Juist. òf ora nos a hiba nan pa por ehèmpel Crisis Social Plan ku nan ta bai ku nan den outo pa e komersiante mira ku e produkto ei a bai pa su kousa. Aña pasá den pandemia na mei ami ku mi lokuranan mi a yama un par di kliente, bo sa pasobra mi ta kere klientenan por Nos ta traha sinkuenta pakete. Ma yama Crisis Social Plan, nan bin buska nan tur, nan parti dies pa San Nicolas, dies pa Nort, dies pa Playa, asina einan. M'a hasi e Feed the Kids event aña pasá. Mil hotdog drive thru, parti pa muchanan, dia di mucha. Bo ta hasi koki pasobra e ta ègt inspirá bo, e ta ègt Sí, motivá bo? e ta un, mi ta gusta. I di dos, e ta un promesa ku mi a hasi na mi mes ora ku mi tabata malu na hospital na 2017, ku mi tabata un pia den un pia afó, mas afó ku aden. Anto mi a prometé ku si mi keda riba e mundu aki, tanten ku mi t'ei, lo mi sigui hasi tipo di aktonan aki. Te unda ku mi por, te unda ku salud ta duna pa nos, e por ta mucha, e por ta hende grandi, pero mi tin un afinashon mas na e muchanan den e kaso aki. Dus pa bo bo propósito ta basta duidelijk riba e mundo aki. Exacto. Ok. Di por yuda unda ku mi por yuda. Preparando pa e Wanneer por programa. ehempel, por ehempel mi a haña un yamada ayera di un otro organisashon ku ta hasiendo un evento e weekend aki pa famia ku e kas a kima. Anto mi a bisa nan bo sa helaas ya mi a kaba di hasi un evento hopi grandi bo sa mi mi no por atrobe bolbe pidi. Anto nan a bisa mi no nan loke nan mester ta si mi por yuda nan ku e fundashon pa nan por haña e permiso. Ok. Dus ora mi a brinda mi fundashon i mi a komprende ku nan haña permiso pa nan hasi nan evento e weekend aki. E weekend ku ta bin aki? E ta un fundraising event ora? Si, nan ta bai hasi un kolèk djasabra i djadumingu. Ok, bon pa sa. Si. I bo sa unda nan ta bai hasi? Nan ta bai hasi djasabra, mi a komprende, di kuater pa seis ora dilanti The Paddock. Ok. Anto djadumingu di dies pa tres na Misa Santa Ana na dilanti. Bon pa nos hendenan ku ta Si, mirando sa. Karen Kante van der Vaart. Ok. A acerca mi p'esei. Ok. Preparando p'e programa, George. Dus den e preparacion p'e programa, y nos ta yegando ocho ora, pero mi ta kere nos ta bai pas'é. Mi a haci bo e pregunta, kico tur nos por combersa? Te con leu bo ta dispuesto pa bai di papia di bo bida personal? I bo a bisa mi ku ku bo ta kla pa papia tur kos. Um, mi ta sinti mi honrá ku bo a bisa mi esei, pasobra mi ta kere tambe tin di haber ku e amistat i e konfiansa ku tin. Pasobra mi mi por a hinka mi mes den e sapato i identifiká ku e pensamentu ku si un dia mi disidí di di ami papia di mi bida personal, mi lo no hasié ku ken ku ta. Bo sa, bo bo lo ke hasié ku un hende ku bo ta apresiá, un hende ku bo ta konfia, un hende ku ta komprondé. Bo sa e kosnan ku ku den mi kaso mi ta pasa den, mi ta kere omgekeerd kosnan ku abo pasa den i debí tambe na e amistad di hopi aña. Kon bin bo bisa mi bo ta dispuesto pa papia tur kos? Kisas mi a kontestá e pregunta kaba. Sí, sí. Manera bo ta bisa bèrdat, ora bo ke bo ke papia tur kos, bo mester tin esun ku e konfiansa ku esun ku bo ke kont'é, i awor aki nan ku Aruba kompleto, eigenlijk e kamera. Tantu hende ta mirando, sí. Sí. Pero mi ta kere Arjen abo tin un parti grandi den esaki tambe. Esnan ku no sa, ora ami ku Arjen ta kombersá aki riba, harimento tin na kantidat. E kara serio ku bo ta wak dilanti kamera aki. Pero bo sa, anto mi ta kere abo ta parti di hopi grandi pa e paso aki. Pero wara, no djis, no djis wara, no djis harimento, no? E, e amistad ta, mi ta gusta, um, mi ta gusta duna crítica tambe. Claro. Critica. Claro. Mi ta zundra. Esta, sí, sí, sí. Mi ta reclama. E ta manda un pachi. Pero, sí, pero mi bia tambe, ya. E, e brother ki ta conta hopi joke, dus nos ta bay papia djis mas laat. Sí. Sí. Anto, um, mi ta kere, di con mi no haci tampoco prome, pasobra cu Mi ta kere ku den bo bida bo tin un persona ku bo ta atmirá asina hopi. Den tur bida di tur hende ku ta bo mama eigenlijk. Anto i mi a biba hopi aña kisas ta purba di hasi otro kontento, ta pa kier pa otro ta bon anto abo mes ta keda ultimo. I wòrdu mochi kiko hopi hende ta pensa. Anto abo mi tin 42 kaba mi ke men It's time to live. Claro. I mi ta kere por ta e posicion ku mi tabatin tambe, no? Di traha hopi ku muchanan, e respet ku bo mester tin i ku tin tei semper, di hobennan tambe. Pero ey, bo tin un bida. Awor nos a nos a beat around the bush hopi eigenlijk. Nos a ba duna motibo, ba menciona yen di kos. Pero ora ku bo a bisa mi ku bo ta dispuesto bo ke papia tur kos, mi di ok, inkluyendo bo bo orientashon seksual. Like wow, ok, bo ta dispuesto pa papia di dje. Mi ta hopi sigur ke no ta kai komo un sorpresa. Ami ta bisa esaki komo un sorpresa pa hopi hende. Pero klaro e ta e ta un momento pa bo, mi ta kere ya e ta un kos hopi personal, e ta un kos ku Tur hende tin nan opinion, ku un hende ku ku tin su opinion, ami no debe ningun hende ningun splikashon. Exacto. Pero tin biaha nos komo figuranan públiko ta pensa tambe, por ta nos por inspirá algun efo ku por ta ta pasando den e mesun situashon. Bo proseso di di mi no ta gusta bisa e e ekspreshon, bo proseso di coming out, e ta Bo ta konsider'é komo un di e kosnan di mas difísil ku bo a hasi den bo bida? Pa mi sí. Sí? Sí. Dikon? Wou, pasobra e no ta algu fásil, no? E no ta un kombersashon di tur dia. Ja. E no ta, e importá mi ta kere mi ta un tiki mas bieu, anto bo ta lanta ku otro pensamentu. I semper mi ta ta puntra, no? Amigunan ku mi tin ku den e kaso aki ta gay, anto mi ta ta puntra nan, pero kon bo a bisa bo mama? Kon el a reakshoná? Pa mi sa kiko e feeling ta mas o ménos i mi tabata tin haña tin ora e no el a bai bon. No a man batí. Mi tabata ups ok no bo ta wanta un rato atrobe. I asina el a keda pasa asina el a keda pasa asina el a keda pasa kiko hende lo bai pensa kiko hende lo bai bisa. Pero manera bo ta bisa bèrdat mi mi ta kome bebe di niun hende mi ta traha mi ta traha duru pa e loke mi tin i esun ku mi tin ku duna un splikashon ta mi mama eigentlik bo sa. Pero sa mi ta tin e miedu ei. E miedu ei, George, bo ta sinti ku e ta dor di e environment ku bo a lanta den, dor di kon bo infansia tabata? Mi fantástiko, mi no por gaña, mi infansia ta fantástiko, mi tin mi infansia na kas souiso nos a krese a lanta ami ku mi ruman hòmber. Ja. Nos ta dos hermano, ya despues Rose a bin hopi mas ora mi ta tin ocho aña kaba. Pero semper ta ami ku mi ruman hòmber, anto mi mama, mi wela. Pasobra mi mi tata no tabata na kas físikamente. Mi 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 padrastro ku ta mi tata awo a yega ta mi bida ora mi tabatin shete aña. Ke mi promé añanan di bida ta semper tabata kuatro hende na kas, mi mama, mi wela, mi ruman hòmber i ami. I nos kuater felis, happy. Mi no por gaña, mi tabata den bon infansia, mi a biba na Kòrsou un tempu, mi a batisa na Kòrsou tambe, serka mi tanta mi tabata biba. Dus entre Aruba Kòrsou, mi famianan, mi tanta na San Nicolas, nos nos masha masha bon mes. Nunka mi a sinti e e parti di e machismo ei ni nada di eseinan. Den famia. Den famia, nunka. Den sosiedat, mi ta imagina ku si. Skol. Skol, bo sa, amigunan kiko. Anto manera mi ta bisa bo, no pensa kiko hende lo bai bisa of bai bai papia. I esei semper a a wanta mi tiki e banda einan ku e miedu ei. I mi ta kòrda, esei mi mag di kompartí esaki, mi a papia ku bo mes. Mi a bisa mi mama esaki dos aña pasá, 2019. Mi a papia ku bo esaki 2009, ora ku mi tabata na un vakansi na Merka. Anto e ultimo dia di aña mi a mi ta mi ta kombersa ku Edjean hopi kos. Mi a puntra bo i bo a bisa mi bisa bo mayornan, bisa bo mama eigenlijk. Anto mi a bisa bo ku mi ta bai purba hasi prome ku aña kaba pasobra mi no kere habri aña ku e informashon ei òf ku e sekreto ei mas p'e. I mi ta kòrda henter dia bo bisa mi, i ki ora bo ta bai puntra bo mama, ki ora bo ta bisa bo mama, mi ta kòrda nos a keda kòmbersá, mi a bisa bo sa tal ora mi ta bai hasié, mi a hasié. I mi a yama mi mama pafó den balkon, ta kòrda mi kisas tin dies ora i algu, pa mi a bis'é eigenlijk esei. Mi ta tin 30 aña. Pero bo sa e no e no a sali. Tabatin un un blòki poni aki riba ku Ni maske kiko mi mi kier a bis'é, e no sa. No mehor puntr'é, Ma bo ta stima mi? E di ku mi, Klaro ku mi ta stima bo. Mi a bis'é, Ah, oke. Di esei bo kier a bisa mi? Mi di, Si, esei mi kier a bisa. Pasobra mi no por a bis'é otro kos. E no a sali pa bis'é otro kos. Anto mi ta kòrda mi a bai paden, mi a message bo. Mi a bisa bo, Mi no por. Anto bo a bisa mi, No fors'é e situashon. E dia lo yega. Mi ta kòrda, si. I el a dura dies aña despues pa yega. Pero el a yega si. E miedo principal, e temor principal ku bo tabata tin, ta di bisa bo mama. Awor bo ta tin un temor eigenlijk pa bo bo amigonan, publico sa e e e extra detaye ei di bo bida? Bo sa, a bisa mi mes, e ora mi di, bo sa ora ku mi bisa mi mama, ya. Doesn't I mi matter mama, ken. doesn't matter. Pero Ken mas kier a opina of e kos bisa. aki a e kos aki a afekta bo den den bo bida? Den e sentido ku bo a sinti bo ke miedo Sí. ke a hold you back? Sí, sí, sí. Pasobra nunka bo por tabata 100% felis. Ja. Por ehèmpel, si si bo ta tin si bo ta ta manera gusta un hende mes, semper mester a keda skondí. Semper mester a keda di wak otro por ta un rato i i su famia òf bo famia. Nunka bo tabata nunka bo tabata biba felis ku plenitut, bo sa. Anto no, ora mi a yega 2019, mi a bisa no, mi mi ta binti binti mi ta bisa mi mama esaki. Ja. Anto mi ta kòrda el a pasa mi un 31 di december. Mi a dia 30 mi a puntra e kaba. Mi di, ma ki mama ta hasi mañana tal ora? Di komo, no, nada. Mi a bisa solamente ku e papia ku mama. Despues el a bisa mi ku durante anochi dia 30, pasobra preokupa por ta trabou, ku di plaka òf kiko òf kon. Anto mi ta kòrda 31, banda di ocho or, mi a bis'é ku mi kier kòmbersá kuné. Òf el a bisa mi, bon, kiko nos ta papia? Mi a bis'é, awo, nos ta bai papia awo. A bai den kamber kuné, mi so kuné. Anto mi a bisa mi sobrinonan, mi a bisa mi tata, laga mi papia ku mi mama un ratu. Anto mi a konta mi mama, mi papia ku mi mama i Kon e reakshon tabata? Miho di loke mi a spera, eigenlijk. Miho di loke mi a spera. I e kara ei, mi ke sa ora mi a video call bo pasobra mi como esei ta bai ta. Anto mi mama a bisa mi, bo ta felis? Mi a bisa si, mi ta felis. Mi ta felis. Anto of mi kier ta felis asina. El kuminsá, abo ta felis? Ami ta felis. Pasobra bo felisidat ta mi felisidat. I bo ta mi yu, no matter what, bo ta mi yu. I mi a, por esaki ta algu mi no a konta, pero mi kabi konta esaki. Di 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 e dies aña ei, manera ku mi a bisa bo, te ku e aña 2020 ku mi a bisa mi mama, e 31 di desèmber ei, tur aña nobo mi ta habri mi aña ta yora. Tur aña nobo. Pensando Ora mi mama riba esei. brasa mi pensando ku un aña a pasa i mi no a bisa mi mama atrobe. Wel aña binti binti mi a yora si, pero di di un otro sentimento. Di dentro aña binti binti mas mas relief. I mi no ta gaña bo, ora ku mi a mi a bisa mi mama, mi a sinti manera, wow, Alivio. 50 kilo kita for di mi lomba. Bo sa? Anto mi no ta gaña, desde e dia ei pa awo, mi komunikashon ku mi mama ta hopi mas mihó. Ok. Hopi mas mihó. Nos por kombersa di tur kos, nos ta nos ta hari pa tur kos, nos ta pleita tambe den tur den tur famia. Pero mi ta mi mi mama ta open ku mi ku tur kos. Awor den bo kaso, den bo kaso spesífiko i e ta un storia diferente pa tur hende ku ta pasa den. Tin mayornan ku ta reakshoná no di e manera mas positivo, tin mayornan ku tabata gewoon spera pa nan yunan por bisa nan. Ami ta kana ku e belief ku hopi mayor, especially mothers, mothers know. Know. Sa mi a bisa esei hopi bia, I think mothers know. Pero pa tur hende ta un kaso diferente. Pero Let's say ku tin un persona ku ta mirando ku no ta bibando felis, i nos no ta pretendé di forsa e persona aki pa pa come out i no, pasobra ta un proseso diferente pa tur hende. Pero un persona ku ku ya a pasa su let's say 30, 35 i ku tòg tin e infelisidat einan i ku tòg por ta ta sinti ku si e por konfia un persona òf mas ku esaki e por sintié mas aliviá na e personanan ei ku ta ku ta drentando let's say forties mane mane den bo kaso ki konseho abo por duna? Bo sa e ta hopi bia den e proseso aki ta bon pa bo tin hopi bon amistatnan hopi bon amistatnan ku bo por kisas kompartí ku nan puntra nan nan ideanan opinion manera abo mes ta un di e kaso den den mi kaso i mi tin mas amiga ku amigonan ku mi ta konsidera hopi amiga i amigo close. Ku bo ta puntra, no? Anto, laga nan duna bo e konseho mihó ku den nan mihó forma ku nan por. I pensa pa abo. Oke, bo sa ta ora ku pasobra bida ta bai laga bo, bo keda bo keda bida bo ainda sigui bai, ora bo pensa ta bo so, anto no hende banda di bo. Kuminsá pensa riba abo. Bo felisidat i bisa esun ku bo tin ku bisa den momento e momento ta yega si no no bai manera ami ami a dura mi dies aña pa bisa mi mama ora ku mi kier a bis'é te ora ku mi a bis'é pero a dura mi cuarenta aña di mi bida pa mi ta completamente fria awo den e kaso aki i por hopi famia di mi ta insa awo kinan ku nan lo sa mes pero doesn't No ta matter. ègt kere? No ta ègt kere No, ku mi ke ben ku mi no bisa ku mi no ya mi tampoco mi ta Bueno, bai mi ta nan bai skuch'é pone riba riba boka, Facebook pero aha mi ta pero bai pone riba Facebook asi asi no mi ke men bo sa ta mi bida pero por ta famia nan ta bisa awo mi ta sa of awo asina pero mi mama sa i pa mi esei ta importante. Ya. Mi ta bisa mi mama ya pasobra ku den e kaso akinan mi mi tata manera bo sa mi of mi padrastro ku ta mi ta manera mi skohe mi tata a tin Alzheimer dus mi a evalua ku mi mama si di por di a bis'é si of no pero mi di pakiko no pakiko mi no tin mester no tin mester mas. I e momento aki kon el a sinti pa bo? Awo di por a kombersá kuné? El a sinti trankilo. Ok. I algo ku no ta sinti nada abnormal bo papia erover. No, no. Kisas si base mi entrevista aki dies aña pasá mi Bo lo bisa mi no stop mi ta bai mi kas mi no mi no ta papia. No, lo mi a bisa bo mi ta papia di mi bida si but kosnan ku mi kier papia no no tur kos. Awor bo mi ta gradisi bo pa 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 papia open over di esaki. Ti kere despues di awe bo ta bai ripará ku nada no ta kambia, bida ta sigui normal, bo Mi ta kere felisidat mi ta ta loke kere ta mesun konta. George, mi ta kere Sí. ke mesun mesun hende ku mi ta, Sí. mi mi ta nada ta kambia. Sí. Pero awor e bo menshoná ku binti binti bo bo a habrié yorando pa un diferente motibo. Pero sin spera ku tres luna despues ta bai drenta un pandemia Ku humanidat despues di asina hopi aña no a eksperensiá. Segun mi shen aña pasá humanidat a eksperensiá un pandemia segun mi den e magnitut aki ku Spanish Flu. I bo ta un ser kreativo ku bo ta hasi e tipo di trabou ku eigentlik no ta wòrdu konsiderá trabou pa hopi hende. Ku nan ta pensa kisas ta ta komo hòbi bo tin ku hasié, bo no supos di tin ingreso. Kon e pandemia aki a a impacta abo No, den bo hopi, bida? hopi. Ok. Pasobra ku manera bo ta bisa bèrdat, mi ta freelance, mi tabata bende propaganda pa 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 e radio emisora i mi tabata hasi tantillo ku ta hunto ku Tanchis May, animashon di muchanan ku nos ta hasi hopi aña kaba. Esei ta mi fuente di ingreso, dus di mi di mi trabou komo komo bendedó i mi trabou komo ya òf animá un un show, MC, bo sa animá un fiesta. Pero ora ku pandemia a dal, tabata di biaha di tur fiesta para. Correcto. Nos tabatin como 5 fiesta geboek ku mester a wòrdu kanselá. Ke men, i despues kompanianan a kuminsá sinti efekto di dje, propagandanan a kuminsá baha, entrada a kuminsá baha i tabatin temporada ku mi no ta bai gaña. Mi no tabatin plaka riba mi kuenta. Mi no tabatin sèn. E pandemia ke forsa bo pa ta extra kreativo? Sí. Di di nan Gion era nase. Okay. Di nan Gion era kuminsá. I manera mi ta bisa atrobe no, hopi bia bo bo mester tin amiganan òf amigonan den bo bida. I mi tabatin amiga i amigonan ku tabata bin mi kas ku saku di kuminda. Mi no ta bai gaña. Pasobra mi no tabata tin, di bèrdat. I den mi kaso, mi mayornan ta grandi kaba. Ami tabata take care di mi mama ku mi tata. Mi ruman ta traha tambe, pero e tin dos yu pa kria. Mi otro ruman tin su famia tambe, dus ami na kas. Pero el a pasa, el a pasa dos biaha. Galiña, aros, kiko pa survive i mi di no, mi mester kuminsá buska un forma. I dje nan mi a kuminsá, mi a hasta siña, mi ta por ta den kushina, pero kushina un tiki mas mihó. Sí, mi ta kore potret ku bo tabata Sí, post. sí, sí. Tin bia mi ta manda, kiko e guy ki ta hasiendo? Inventá, mi ta inventá pasobra bo tin bo tin mas bo haña galiña, pero bo tin bai bai tover e pa yega pa tantu dia pa tantu hende kome. Ya, ya, ya. Dus asina bo ta hasié, un dia ta un tiki aros, un dia ta batata, i asina i nan. I despues mi di no, mi mester kuminsá hasi algu. I nan, Gion Aaron nase na mi kas. Mi ta kòrda, mi mak ta bisa esaki, Tanches May a bisa mi, mi ta bai yuda bo, pasobra mi no ta ni sa kumpra ekipo. Entonces mi a yuda mi, el a kumpra mic, el a kumpra ekiponan pa mi, Francis a bin mi kas, instalá tur kos, nos a kuminsá, mi ta tin un mi ta tin un mixer ku mi a kumpra hopi aña pasá, i esei nos mester bai nos a drecha i nan Gion Aaron a kuminsá i ora mi a kuminsá, kuminsá a entrada bèk, ora mi mama no ta haña plaka bèk, asina ei. I Gion Aaron ta bai hasi, nos tin dos di break awor ki si, pasobra mi ke kambia un tiki tòg esaki den den mi studio, mi ta ta bezig ku mi steam, mi ta ta bezig ku hopi kos, pero nos ta bezig pa oktober nos ranka sali atrobe ku Gion Aaron. Wow. So here you are. Bo, den loke bo a konta, mi a, mi ta ma visualisá highs in your life. Dus ku evento i, i trasen i sigui hasi evento. Den Lows pandemia tambe. pa lows. Yes. Bo ta kere ku esaki ta hasi bo mas agradesido pa por ta kosnan ku bo a take for Sigur granted? no, sigur sigur. Mas, mas agradesido na kosnan ku, i, i siña spar. Esei si mas siña, ta kos ku mi ta ta hasi nunka. Okay. Bo sa semper, semper tin algo einan pa kalke emergensia ku por tin. Paso no solo pa kuminda, e por ta pa pa salud, pa kalke kos ku bo tin einan, bo sa ku bo por hasi algo di bia kuné. I bo sa tòg esei mi ta mi ta si pensa apesar ku riba mi kuenta di banko tabata sero, den tur e pandemia aki mi a yuda sinkuenta famia tòg haña kuminda. Bo sa? Varios biaha tòg? Si. I mi ta hasié ketu bai. I mi no mester duna nòmber pasobra mi no ta kere ku esei ta importante. I mi esei ta algu tambe ku por ta bo e mayornan mester inkulká den e muchanan di di ora ku nan ta hopi chikitu. Por ehèmpel den e pandemia aki bo sa kuantu hende a bai bishitá e grandinan? Bo sa kuantu hende por ya nan no por haña bishita pero bo bai serka nan òf bai ku un saki pan dushi, un paki te, un paki kòfi anto hiba na porta pa esnan ku ta enkargá pa kuida nan anto laga nan partié. Bo sa por ta un djasabra bo pasa kumpra un djasingu pida kroket bo ta hib'é bo sa pa e kosnan chikitonan ei detaye chikitonan ei ta ta pone ke muchanan ta krese ku e e gana di duna bèk ku e gana di sa por ta ku anos tene bon pero tin otronan ku no tene mesun bon òf si bo tin dos bo por partié un kada un ta haña un pida pero dos hende kome. Esa kosnan Mi asina. ta kere ku tòg ku e trabou ku bo ta hasiendo e ta sirbi komo motivashon, komo ehèmpel, komo empuje pa otronan tambe por por hasi esaki. Awor tin un faseta, faseta, un abilidat eigenlijk ku ami ta hopi konsiente di dje pa hopi tempu kaba i esnan ku ta bishitá òf atendé shownan ku ku George ta MC. Por sierto papiando di show, diesnuebe di sèptèmber Tin Bos di Kiniki den Cas di Cultura, dus nos ta bay promove un tiki show aki tambe den nos talk shownan. Si esnan cu ta cu ta echt tey presente pone atencion, nan por mira cu George tin un habilidad natural. pa ta un chaskero, pa konta joke. Really? I ta un kos ku pa hopi aña mi tabata puntra George, dikon bo bo no ta step up ku esaki? Dikon bo no ta purba sigui desaroyá e skill aki i kisas bira un stand up comedian? Ami ta wak e abilidat e hopi fuerte den bo. Dikon abo nunka a a por ta dor di imagen di Tio George? Kisas, kisas por ta. I bo sa e jokenan ta sali segun mi on the spot na e momento einan. Mi mi ta mi ta algo mester pasa anto wanneer pa mi mi ta mi ta mi ta e ta trigger mi ku mi ta hasi algo. Por ehempel nan hasi un nan hasi un kopròl mi ta mi ku ta mi a siña nan hasi kopròl einan. Anto mi ta puntra nan paske wak mi hasi Jesus nan ta gusta bo mester bo ta imagina tur un gai rondó aki nan hasi un kopròl i ta keda buska un yoyo riba stage ta klòp dus anto bo ta tipo di joke nan asina ku bo ta tira i nan ta gewoon hari anto mas bo ta keda traha riba e joke no wanneer mi ta bisa nan por ehempel e stoma aki tin hopi invershon. Net esei mi kier a bai bisa bo, esei ta un dje kona ku a pone mi bolter di hari den Tanto biaha den pa Cas di hasié, Cultura. tanto pa hasié chiquito y pa hasié grandi. Ta un inversion. So. Papiando dje esei, George, den, den tur combersacion, y mi ta kere den bo caso hopi combersacionnan cu bo tin, tin un dicho na ingles nan ta bisa, There's a pink elephant in the room. Dus cu Eh, tira pa mi peso? No! No, ku tin di haber ku, bo, bo sa, bo ta conversando con hende, pero tin un tópico, tin I know, algo I ku know. hende no ke menciona. Bo no ta pink, George. Pero, An elephant sí. Awe mi ta un blue and brown ay, elephant. George. Pero, e ta, e ta un kos ku mi ta imagina hendenan ku ta conversa ku bo, E ta un kos in the back of their mind, anto por ta no tur hende ta mencion'é. Bo peso ta un kos ku, ku, I mean, nos a konosé bo kuné, nos a mira E hopi. tin peso. Hopi peso. E kos di bo gusta, no? Bo tin, wak, e ta un kos ku mi sa si ku pa hopi tempu bo a struggle kuné. Abo ku bo konan. Bo sa, wak, bo a kontesta aki. Mi sa ku no bo ke yega. Mi a biba di dje, mi ta tabata gaña, mi a biba di dje na e prome añanan, pasobra mi hopi aña mi a hunga Santa Claus tambe. Ah, Pa ok, ta diferente bèrdat, ta kompania, bèrdat, pa si. diferente kompania, pa diferente organisashon. Mi tabata biba di dje. Mi ta mi tabata wòrdu pagá p'e. Mi bin bai i sinta ho ho ho, ate bèl, osea, mi tabata wòrdu pagá p'e. Ya. Pero ya, ora bo ta mucha mas yòn, bo sa, bo tin, bo tin tur e abilidat, tur e, ora bo bira un tiki mas grandi, e, e, bo, bo peso ta bira un ròl tambe riba bo salud, Sí. obviamente. 2004 bo a drenta hospital. 2004 mi bai hospital un bia, sí, Sí. pa ku un problema ku mi pia. Sí, mi Ku ta te kòrda. awe, si, si un hende konosé mi bon, nan ta wak ku masha poko mi ta kana ku short. Of si mi tin short mi tin un mia largo Ele bisti. keda marká. Pasobra mi pia keda manchá semper Sí. desde e tempo ei. Anto, anto nechi pia ku mi tabatin. Mi ta pia ku ta hunga basket. Awor mi a bira bali basket, pero en todo caso. Si ta djobe ku Edge ke min. Josh, na 2017, Aha. mi ta kere bahaya un Wake up spanto call, sí. hopi grandi. Sí, Ah, sí, bo sí, tabata sí, den hospital, mi ta kere pa un luna. Un luna. Un luna largo. Sin kana. Sin por a kana, mi ta kòrda mi tabata por a Ya, ta graphic pa bisa, mi por a, bo bo ta manda potret di di herida, ana bo Pa bo pia. di mi pia ta habrí, di mi enkel te na mi rodia, Sí. tur dos pia, Sí, sí. i nan tabata bin skrap e tur mainta, Ya. pa e sanger mes por krea kuero atrobe. Sí. No ta fácil, dòkter a bisa mi ku lo mi bai kana despues di esei, si mi kana, si mi no mi kana bèk mes, lo mi kana pa semper ku un baston, i lo mi no por ègt subi trapi meskos ku ántes. I mi a keda un luna na rolstoel, sin sin kana. E no tabata fácil, mi no por a ni kana di mi kamer bai e baño, pasobra mi no mi no mi pia no por a wanta mi mi kurpa den e kaso aki, dor di e suku. Sí. Anto, pero ya, despues dos aña mi ta sin baston, mi ta kanando bon Pero sin promé ku esei tòg bo tabata purbando si di por a Hopi logra yega aña, hopi kom in aña. aanmerking pa haya Hopi aña, operashon, sí, dus sí, e sí. gastric bypass. Sí. Na 2017 mi ta kere e tabata un spanto asina grandi ku bo lo a tuma e desishon, oke, mi tin ku hasi algo. Sí. Bo a operá na 2018. Mi ta kòrda bo tabata post e kos aki manera hopi bia bo ta post bo kosnan riba pues bo kumindanan, bo proseso di baha peso ku vários bia bo a purba kuminsá pero pa un motibu of otro bo no a sigui. Hende no ta comprende tur ora e struggle, sobra mi mes tin biaha ta reclama, wanneer dicon no ta sigui, pero bo no ta hinca bo mes den zapato di otro persona por ta pasa what's going on. Bo a haci operacion, bo tabata post e proceso di bahamento di peso, bo a baha cuanto kilo? Ora mi a opera, mi tabata 125. Ok. E mi a baha te 150. Wow. Te 150 te cu ki temporada? November 2019. Bo a subi peso bek? Si. Pandemia tabatin un un rol riba Sigur, esaki? sigur. Si? Sigur, sigur. E mi ta kere manera tur hende a sufri den diferente forma, ama den mi ta pensa den mi kaso, sera na kas, no trabou, ya, ta tin mucha kuminda pero mi mi ta mi ta un hende ku ta tòg no ta di kuminda so tampoko, mi tin un otro kondishon tambe ku ta mi schildklier ku ta traha kasi no ta traha, so mi tin ku bebe remedi p'e tur mainta. Entonces e ta hasi ku e mi bahamentu di peso ta bai hopi poko poko i mi subimentu ta bai hopi lihe. Entonces por ta mi haña holo di awa mi a subi, por ehèmpel. Tin hende ta kome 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 nan ta keda mesun kos. Ami haña holo di kumida so mi ke sa mi a blas. Wow, Asina, ok. asina erg e ta. Anto mi ta un Mi, hende. mi ta haya pret si kon bo ta, kon bo ta So, e- deal ku pasobra ne. e ta asina. Mi ta haya pret kon bo ta deal ku Sí, ne. e ta Si tòg asina. bo ta, bo ta hinka humor den dje. I Pero e ta algo ku hasi mi bo. ta snoep hopi tambe. Mi ta gusta Ok. snoep den kaso aki. Mi por laga por un kuminda pa mi por ta komo pida bolo, un mangel, asina. Mi, mi ta boka dushi eigenlijk. Esaki ta algo ku a pone ku hende ta, ta trata bo diferente? Ta, ta discrimina bo, ta stroba bo di haya Bo sa, el a, oportunidad. si, mi a perde hopi oportunidad. Si? Mi a perde hopi oportunidad. Por ehempel, bo ta duna noticia mes. Nan ta bisa bo peso. Ok. Bo peso ta, bo ta bo tin e stem, pero bo no tin e look, kisas. Ja. Of pa presenta otro programanan, bo sa, whatever. Pero, of nan ke hinka bo den un programa di cushina. Komementu. Ja. Por no ta echt mi style. Mi ta echt mas por ta un programa di entrevista, noticia, mi ta hopi interesante pa hasi. Pero e peso, ta kere ta un factor cu a cera toch camindanan. Perspectiva pa futuro, den e caso ki bo salud. Toch bo ta mira cu bo e ta algo cu bo ke sigui traha riba Sí, dje. mi no, mi no cu mi kier, mi mester. Ja. Mi mester. Pasobra ya, mi ta den condicion di sucu, diabetes. Danki Dios si, di ora cu mi opera 150 manera mi a bisa bo, awor mi ta 170. Ok. Dus mi a subi un binti kilo atrobe, dor e pandemia. Hopi cos cu ta pasa, bo schil clear, mi problema cu mi tata, manera bo sa. Sí. Dus e ta un presion, Bo no? por conta un tiki djesei? Dus bo tata su Wel, mi condicion. tata ta Pa e tin pa esnan cu Alzheimer. por cu ta mirando por puntra oke kico ta e issue cu. Sí, mi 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 padrastro, mi tata, el a den mi bida cu shete aña. Anto mi ta corda cla cla ora cu el a yega mi tabatin shete aña di edad, 86. Anto mi mama ta prepara ami cu mi ruman henter dia pa e yegada di e meneer cu ta bin cas pa nos ser reconoci cune. Mi ta kòrda ora mama ku meneer yega, bruin, mi di ku mi mama mi no ta kere ku mama ta kasa ku Zwarte Piet. Oh my God. Por Dios. Mi mama por a pasa mi un klap. Anto, Ay, pero mi no, mester chacho. bisa bo ku ta si. Pero mi mester bisa ku ta e Zwarte Piet di mas great ku mi a haña. Dikon? E ta tur kos eigenlijk. Di, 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 di tur kos. Di nos skol, di, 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 pasobra mi a sota, pasobra mi a ruchi sota, mi a sota tambe. Pero mi a haña regalonan tambe, regalo di bida eigenlijk. Mi, mi tata ta, so mi tata, mi ta yama mi tata, tabata tin ku nos den tur, den tur kos, den tur kos. Den bai skol, buska rapòrt, den tur evento ku nos tabata tin, mi tata tabata apoyá ami, bo nos tur semper. Ora mi mira malu na hospital 2017, mi tata ta bai tur dia bai wak mi hiba paña pa mi, hiba fruta, ora ku mi a operá mi tata kuida mi ful, trese sòpi ful, tur tur kos. I despues nos tabata prepará si ku tabata lubidá poko poko, anto pero e kambio a bin hopi rápido, hopi rápido, mi tata ta un hende semper hopi trankil. Yu Kòrsou tin su tin ora un sanger kayente pero nunka bo sa pero e Alzheimer aki a hasi hopi agresivo anto nos tin chikito den kas anto a bira moeilijk pa e keda kas anto na juni dia dos nos a opta pa hiba den huis anto e ta na huis dus e no ta fasil pasobra ya dia seis awor e ku mi mama ta hasi trinta aña kasá. Anto e lo ta fácil, bo sa, pa bo tene, anke bo ta wak riba video, bo sa hopi nan ta, bo ta mag di bishita nan, dor di, pero bo ta wak riba video, pero a bira hopi flaco, e tin 81 aña caba. Pero e ta fácil, e no ta fácil, ni, ni, ni pa nos, ni pa mi mama tampoco. Pero Mi ta ya, imagina esaki ta afecta bo un tiki mentalmente Sigur, tambe. sigur, Awo, sigur, sigur. Biniendo for di un persona cu, cu ban pone ta sobrepeso, y mi ta bis'é cu cautela y cu respet, George, pasobra hopi bia bo no ta para keto na kico e ta pasa den e persona aki su mente, kico ta pasa den su bida, kico ta pasa den su curpa. Kico bo lo ke bisa un persona cu no sa kico, kico ta pa ta, pa ta sobrepeso? Bo cuminsa bo ta hopi bisa. Bo ta pesa hopi, hopi bisa. Pero no, bo sa, e, e ta, e ta mas cu solamente e sobrepeso. Hopi biaha, nan ta pensa ora nan wak un hende gordo, ah si, esey ta come. Come esey por come. Y no ta berdad. E por tin hopi condicionnan di salud cune tambe. Y hopi biaha tin comentarionan, manera nan ta bisa, tin, tin palabranan ta haci mas dolor cu ora bo klap un hende. E ta nan ta bisa palabra biento ta hib'é, unda tur ora biento ta hib'é. Tur ora ta keda aki den. Bo sa e palabranan hopi bia ofensivo, ku nan ta yama bo pa sierto nòmbernan. Awor ki ma manera bo ta bisa mi a kustumá kaba, mi mi ta wòri laga esei traha riba mi, pero bo sa bo ta bisa Awor ku tempu pa pa bo si. Dus awor ku mi ta bai kuminsá focus riba ya mi a inscribi na un gym kaba mi ta bai kuminsá bai kana. Pasobra mi ta kere e no ta pa e look, e ta mas pa bo bo salud. P'esei 42 aña mi tin, tampoco mi ta mucha yòn mas. Dus bo tin ku traha riba esei tambe. I si awor akinan mi tin e responsabilidat di den e kaso aki di take care pa mi mama, mi mester ta bon pa mi take care pa mi mama tambe. Ya, tur esei Dus ta tur e ta esei pisa ta riba e ta bo tambe. eksakto, eksakto. Ke men pa bo mes. Pero pa bo tin un miho futuro tambe eigenlijk. Pero esnan ku no sa kiko bo ta pasa E no den sa, otro e ta, personanan. bo sa prome ku bo papia, pensa, pensa un tiki. Paso hopi bia tin hende ku mi a yega wak den den pasado ku ta yega bisa mi, bo ta gordo. Awor ki wak nan, nan ta mas gordo ku mi. Sí? Exactamente. Ok. Anto e no ta tur ora ku tur kos bo tin ku papia. Ya. Pasobra bo no sa nunka kiko ta bin bek pa bo. Awor on the opposite, George, kiko ta e kos ku Ta hasi bo super felis den bo bida? Super felis den mi bida? Hopi kos. Hopi kos. Manera hasi bon, manera ku mi a hasi djadumingu. Kansá, bo ta keda hopi kansá, pero bo ta keda ku un felisidat tremendo. E mensahenan ku bo ta haña bèk despues di hendenan ku ta ku ta bisa bo, sa, e trabou ku bo a hasi, e mensahe di Shadi mes, por ehèmpel. Loke ta hasi mi felis ta mi sobrinonan na kas. Mala mucha si, esun mas chikitu ora Levi, pero nan ta esa alegria no, con cu papia bin mi baby ta ta keda Shaily. Mi mama ta cu mi mama semper. Comparti momentonan, comparti momentonan y crea memoria. Entonces semper ta importante crea bunita memoria pa mañan ora bo bira un tiki mas grandi bo ta bisa wow mi tabatin tempo rough pero mi tabatin tempo dushi tambe y probecha di e di e tempo dushinan. Ya. Ki bo lo conseha bo mes si bo bai bek den tempo y conversa cu e George di 12 aña? Ki conseho bo lo dun'e? Hopi bia pero ta ta mas fuerte riba hopi criticanan y por kisas kere den su mes mas. Maar mi tin 12 aña awor ku e mente ku mi tin awor. Hopi cosa ta diferente. Por imagina. Kiko ta e proyectonan pa futuro? So mi Diferente sa ku tin hopi. Diferente Bo proyecto, caso bo ta sí, gusta sí, pensa sí. riba proyectonan. Sí, wel John Ewart lo lo sigui ku poder di Dios. Íntimamente ku G tambe lo mi kier sigui kuné, ku ta e talk show. Proyectonan pa Miss Teen, ya nos anuncia kaba. Eigenlijk Miss Teen ta bai amplia awor akinan. Oké. E ta bai bira Miss Teen Petit. Mis tin normal y mis tin glorious, cu ta un tiki mas curva. Nos ta bay tin pronto Tik Madam, cu ta pa mas grandi. Y asina eynan nos tin un par di proyecto mas cu mi no mag di anuncia ainda, pero keda pendiente pa e fin di aña aki pasobra ta bay tin cosnan diferente. Interesting. Yes, yes, yes. Awor George, kisas e proximo pregunta ta un cos cu bo nunca ta para keto na dje, pero E dia ku George Winterdal no t'ei mas físikamente riba mundu. Ok, aki shen aña Marina. Kon bo ta deseá di wòrdu rekordá? Bèrdat ku bo ta para riba e pregunta ei, bo sa. Pa nan kòrda mi manera ku mi ta eigentlik. Un persona komun i koriente, manera tur hende, ku sentimentu, ku su virtutnan, ku su defektonan tambe, ku ta purba di hasi bon unda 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 ku por, ku ta purba semper di wak e kosnan di un forma mas positivo, i ku ta stima stima bida eigenlijk, stima bida i. Corda mi, es mi. Tio George, George. Yegando na final di entrevista aki, yegando un ora y mei caba di entrevista, George, 90 minuut. Ki mensahe bo lo desea di laga atras pa pueblo di Aruba, considerando e situacion cu nos ta den, considerando tur bo experiencianan cu bo a pasa den? Kico ta e mensahe cu bo ta desea di laga atras pa Aruba? Well, mi mensahe di bida ta manera cu semper mi ta bisa, quitters never win and quitters never, the quitters never win and winners never quit. Dus sigui bay pa bo metanan, sigui bay pa bo soñonan. Kisas e no ta bay un caminda facil. Kisas bo tin cu bay tuma un par di, bo sa, bocht pa bo yega, pero zorg pa bo yega si. Nunca busca nada facil. Pasobra ora bo haya cos tan facil, e ta bay facil tambe, manera bo ta bisa. Pero ora bo traha cu dedicacion y consistencia y constancia, bo sa ki balor e tin, anto ora bo yega einan purba di mantene. Semper ta positivo. E pandemia aki nos a mira con fragil nos tur ta. Dus ta semper positivo. Si bo tin problema cu un of otro familiar pa cualkier motibo, purba na sana esaki. Pa bo mes un paz mental y pa bo mes un paz spiritual. Y tin cos cu bo no por cambia. Bo no por cambia mundo eigenlijk. Esey bo sa. Pero purba di haci di bo banda loke abo por, pa abo tin un miho biba eigenlijk. Danki, George. Thank you. Danki pa acepta e invitacion. El a resulta manera con mi a pensa el a resulta e entrevista. Sigui pusha, sigui kere, sigui traha duro. Y danki pa por a confia, danki pa por a trust e plataforma aki y por a trust bo amigo pa por a conversa cu bo over di topiconan cu bo no a yega di conversa over di nan. Y atrobe hopi exito, hopi forsa, hopi creatividad cu tur loke bo tin planea pa haci. Danki, danki, Arjun. Pa mi ta un placer di por ta aki na Democas. Cu programa aki interesante cu mi ta mira tur ora. Abo tambe, sigui pasobra mi sa cu bo tin hopi proyecto, mi sa cu bo ta un guy cu ta ora bo pone algo bo dilanti, bo ta bay pe. Y p'esey mes bo ta Aruba su artista. Dus keda asina y un bia mas masha danki pa e sintonia. Deseando boso tur un feliz anochi. Te kier haci e programa, anto nos ta haciendo, no, pero agradeciendo boso pa tabata den sintonia awe nochi, agradeciendo pa tur e mensahenan cu durante full e programa tabata drentando, obvio, Tanchi Esmee tabata den sintonia, manda saludo pa bo, na Katy, na Mary, Mary Herman, y mas e comentarionan. Hopi danki pa tabata den sintonia. Un programa hopi great atrobe, mi ta sigur cu nos por a siña algo for di e conversacion aki, nos por a keda motiva y inspira, y cu nos por sigui spera proyectonan, cu ta proyectonan positivo pa nos comunidad biniendo for di George Winterdal, for di GLW Foundation. Y mi ta kere ta hopi fresh ainda pa nos gradici pueblo un biaha mas pa a responde na e ultimo proyecto y iniciativa di GLW Foundation cu a tuma lugar 29 di augustus, cu nos por ayuda e hoben Shari aki. Y desde awor nos a desea happy birthday tambe, no? Paso ta aki 5 dia ta asina. Si, exacto. Pero no, di nos banda, hopi danki pa tabata cu nos. Keda pendiente pa e proximo Na Cas cu Arjun, cu ta djaluna. Djaluna nos tin otro invitado pa hiba un conversacion hopi interesante cu ne. Tur cos bon, pasa un feliz anochi. Take care.